Dame di batana sumurung sian salu naroha. Ima mangaramuti ati-ati do pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amin. Tabi jala horas manita saluna. Salum. Damang dainang anggiat maita di bagasan hahipason do las niroha. Rak marsiajar meta muse sian hatani di bata mangarade jamita minggu tu tanggal 5 Juli 2020. Tersurat di buku Sakaria bidualu ayat 20, Sakrodi ayat 27. Jumoloma uzaha hatani debata. Songonodo hatani Jehovah Sebaot. Rodo pe anggo sogut aka bangso dohot pangisi ni aka huta bolon. Jalalahu do sogut aka pangisi ni huta nasada tu nasada nari mando. Beta hita rahmar sobba tubohini Jehovah. Jala mangalului Jehovah Sebaot. Au pe naing dohok do laho tusi. Tongot tahe rodo sogut aka bangso bolon dohok parbegi akan namar huaso mengalului Jehovah Sebaot di Yerusalem jalamar sobba tubohini Jehovah songonod dohatani Jehovah Sebaot ima aka ari parsigaungan ni 10 halak sian salu dila ni bangso parbegi asa marsigatun nasida tu suhi-suhi ni ulus ni sada halak Yahudi madok rap hita sauduran aidung ngahubigihani debatado dongamuna huria nahina holongan pinakema ilustrasi ni jami taon sian hata magnet sudedo hita ramananda magnet atiak kamang widang magnet adalah benda yang mampu menarik benda yang ada di sekitarnya dan kekuatan magnet ini sangat besar dan dapat menembus benda tipis yang ada menghalanginya. Memang kalau ada menghalangi kekuatannya berkurang tetapi tetap mampu menarik benda yang mengandung unsur atau elemen yang senyawa dengannya. Imajo magnet alai sian pangatusionon jog do dipake halak perumpamaan magnet lahu patorakon gaya tarik dohot daya tarik marasing do naduai gaya tarik dohot daya tarik molo gaya tarik itu bersifat alami bogodo manarikon secara alami alai molo daya tarik bersifat buatan doi nabi nahed do sifat magnet di sini ubahin gabi adong daya tarik dan biasanya kekuatan tarik magnet buatan tidak sebesar magnet alami alai luar biasa bisa dia lebih menarik idau daripada magnet alami. Contoh, merodong sada tempat itu dijadikan tempat wisata, gabe di pengelol hado. Apa yang menjadi daya tarik supaya orang-orang tertarik datang ke sana? Alai somalnakan dan lelengi, gabe terus margati. Bosan jolma, ni pikiran se daya tarik yang lain. Alai asa odo dohonok wa kamang dominang. Di diri ni jolma di diri tahun tarik menarik do magneti ima magnet alami do magnet buatan itu tarik menarik di dalam diri manusia ala natino padi debatado jolma adong do gaya tarik di bagasan diri tahun na ikon menempel do hita tu debata ibarat benda yang senyawa langsung menempel ala di magnet songonido nang hita tu debata ikom sudedo hita mulak tu debata ala hita natinopani debata jala dido natinoppa tumiru rupa
dot tudos tu pangalahon ni dia bata naik komula doita dan tarbahin menjua jala lau sita sendiri do ditarik mendekat kepada sumber magnet itu ima dia bata ala taida makamang do inang luar biasa do daya tarik olo si patak kalah gaya tarik na adong diri taon binahen ni daya tarik na adong di luar ni diri taon na binahen ni portibion magnet buat ani nama baik kita gabe madau sia Tuhani buasa bosong ni ala na taleho dorohata taleho pikirata gabe tartai mahita tu daya tarik ni portibion tapi saya betulna dang namorun yan gogo ni gaya tarik magnet ni Tuhani alai nahita sadiri do mangurui unsur senyawa ni diri taon imanakin ditopahita tumiru rupa ni debata tulus pangalahon ni debata HP mambalsiani do hita dak taudao songoni dak songoni pangalahot takonado rohatta tartai tu magnet ni portibion moru magnet ni Tuhani na adong di diri taon yang go di Tuhani sadiri kok datongi dan moru nanggo otik imajo gombaran taringot persaoran di bata tu jolma tu hita manusia alai lumobi ma persaoran di bata tu bangsa Israel na taida diturpukon alana bangsa Israel ima bangsa na pinili di bata alai sana do digombarhon aka panurirang perjanjian lama bahwa umat Israel itu hira holi-holi na masak saliling dia buangan Babel hira holi-holi na masak mate partodionna dan adong pakirimonna madate jalamaheu rohana sida magnet Tuhan semakin menipis di dalam diri mereka sementara magnet dunia semakin menebal nasi dasar diri teman dok dunga tung masak holi-holi nami jalapesan aroparap ni rohanami nong pidom dohami Hesekiel 37 ayat 10 seda lapatan nada ngadong pakirimon dunga surpung manguru donian alai kira holi-holi na masak alai taida mas ingoton ima diuhum debata mana sida alani ini ada gaya tolak magnet gaya tolak dari Tuhan alahani hadosauni gabetar buang donasida alai dan uhuman di bagasari masih alai uhuman di bagasan kolong hirohan asa tung di boto bangsoi di batado Jehovah Nabadia di Nasida. Dia adalah sumber magnet alami yang akan menarik semua ciptaannya ke hadapannya. Karena ini ciptaannya, maka Tuhan juga bisa membuat gaya tarik, dia tarik semua ke hadapannya. Di bawah ini bertindak madewata. Laho paluhuton bangsoi, asa mampuan mulak tutano na pinarabaga-bagay. Debata sendiri do, nah berencana do namangulahon jalan rencananya ditongos ma surat cinta kepada umat Israel marjihite panurirang Sakaria yang menyatakan rindu pada umat pilihannya ido isi buku ni Sakariaon akamang mina adong hata nama carikot si parohonota ima sai mula mahamu tuau asa mula kau Tuhamu ninna Jehovah Sebaot Sakaria sada ayat tul ini Tuhan menyatakan rasa rindunya kepada umatnya berkumpul mereka kembali ada gaya tarik ada magnet Tuhan yang diberikan kepada umatnya itu supaya mereka kembali mulak mahamu tuau asa mula kau Tuhan sada do kata kerja ima mulak alai dua nama mulah
Bangsoi doh debata. Bangsoi mulak tu debata dalam arti bertobat. Debata mulak rohana tu bangsoi dalam arti mengampuni, manjakun nasida. Dan inilah yang saya ambil tadi menjadi ilustrasi gaya tarik magnet Tuhan. Atong suku-suku isi do na olo ditarik Tuhani mulak tu adopan dang beholan bangsa na pinilit nai alai dunga terbuka tu sude jolma tu sude bangsa nasada tu na asing, nasada huta tu huta na asing, nasada bangsa tu bangsa na asing. Manang isi narade ditarik magnet Tuhani ido dipaluhut Tuhani jala imana masa ditulpuk jami tahun magnet Tuhan menarik semua umat datang ke hadapannya. Jala memang dunga di baga-bagahon di batahiani mandok rodo pe anggo sobut aka bangso dohot pangisinya kau tabulun. Sakaria 20 ayat 20 ditulpuk jami tahun. Jala masih beta-beta ado nasada tu nasada, masih beta-beta ado huta tu hutana asing, masih beta-beta ado bangsoon tu bangsoan. Sude mandok beta hita rakmar soba tu bohin Jehovah, beta hita mengalului Jehovah Sebaot. Sakaria 8 ayat 20 sada. Alai ada yang lebih menarik dan holan mangarahon colma membeta-betahi halak na asing, tetapi yang paling bagus adalah pernyataan sendiri didok nakin ima au pe nain do laho tusi. Masing-masing menyatakan au pe nain do laho tusi. Hataon monotasima akamang winang adalah panggilan pribadi, panggilan yang sangat murni di dalam hati umat manusia masing-masing. Tidak ada unsur paksaan, tapi yang ada adalah dorongan kuat dalam diri untuk mendekat kepada Tuhan. Dan istilah yang saya pakai tadi, magnet Tuhan mempunyai gaya tarik, bukan hanya daya tarik. Ada dorongan kuat dalam diri mendekat kepada Tuhan. Sian rohana bedo marsitutu mengalului bohi ni Jehovah asa marsob. Odo kemurnian gaya tarik magnet Tuhani las disido habubuon. Las taida mamuse habubuon ni debata menarik sebagai bangso. Aladidok termasuk do bangso parbegi yang konon yang belum percaya kepada Tuhan, mereka juga tertarik oleh magnet Tuhan. Suang soni nang dido sudi aka parwasoni portibion. Saluhukna do mengalui Jehovah Sebaot di Yerusalem. Gariada radiru nasida marsigatung tu suhi-suhi ulos ni halak Yahudi. Buasa soni ay halak Yahudi ba ima bangsa Israel na pinilik ni debata ima joropani molo bangsa na asngon ba di luar ni idepe alai gabe asadapo dalan radiru nasida marsigatung tu si memakai bangku tempel petaho asal mah sahat songoni mah rupani asarak sauduran mandapoton debata. Sakaria 8 ayat 27 kamang begina sian peristiwaon terbukti do hatani Tuhani namando dunga pola marmang mangau tu diriku jala luar sadahat hati goran siap pamangaku na sotu pamula ikolopit sogot nasa ulunitot marsobat wau jala marmamang tuau salu dila madok holan di bagasan Jehovah do akka hati goraku dohot habugo robedo tu ibana alai maila sudi akan hehe mengalu ibana. Yesaya 45 ayat 27 sakrodi ayat 24. Nasa ulunitot ikom marsoba diadopan di debata. Jala sudi dila marhato potton.
tu Jehovah marsobba tu Jehovah. Di ujungna sudedo marroat tu debata. Akan nama dau sia di bana sai di duido dalan boha asabui pajupang do debata. Asa pa ado padok bui jala marsobba tu debata. Akan nama ngalo dopak debata gabe mailabiru nasida. Yang bertobat maka mereka segera meninggalkan perbuatannya dan kembali kepada Tuhan. Saluhuk nado berbondong-bondong mendapatkan Jehovah. Di sodo na menari musyak kamang duina. Sudedo akka na mangalului debata boy pajupang do debata. Apakah semuanya berhasil yang mencari Tuhan itu dapat bertemu dengan Tuhan? Jala sudedo nasida at sura maju sude dapat bertemu. Sudedo bijakon debata. Ujaha maju Yesaya 55 ayat 6. Didok songonon. Sai lului hamu ma Jehovah bican tarbai dope jupang ibana. Jo hamu ma ibana bican jonok dope ibana. Nah, hata bican artinya selama atau selagi bisa, selagi masih. Carilah Tuhan selama ia berkenan ditemui. Berserulah kepadanya selama ia dekat. Lapatanna adong do tikina di bahet debata parasian. Alai adong do tikina paruhuman. Saunari do tiki parasian ini leho debata. Alani unang lebar hatta di sini. Unang rausita di siak kamang dinang. Unang niang rohatta. Lahu mamuji Tuhani sotung merleba-leba hita. Unang langgus rohatta di sini. Alai masih beta-beta amma hita mengalului Jehovah. Asa marsoba tu adopan dipuhin Jehovah. Bican tarbae dope mengalului Jehovah. Dan adong betiki di hita losok mahanang lo menirohakku matto semau gue dan adong be molo olo mar minggu bah mar minggu au alai molo losok dorohakku bau nang paksa au toho doi akamang duinang tutusi tutu doi dan adong benuain istilah si paksa-paksa dau dang be alai ganung diri tadi do makilala apakah magnet Tuhan masih bisa kau rasakan? Apakah magnet Tuhan yang ada dalam diri kita ini boy di peta hilala mangudu di pihak kamang duina? Magnet ni Tuhan itu nama narik kita manang magnet ni portibion. Gaya tarik itu nama naik rohata manang daya tarik. Gaya tarik selama-lamanya daya tarik itu berubah-ubah. Atau kita bosan bahenuni. Tetapi kalau gaya tarik itu memang ikatan yang diikat di bagasan asidot kolongi rohani di mata. Jala odo perlu botota. Ia gaya tarik magnet Tuhani marision asini roha dohot haluau. Molo daya tarik magnet ni portibion marision haulion ni portibi dohot hagio di daging. Sonang do nyan. Daging tadi bahen alai partondio tamate magnet Tuhan berisikan kasih karunia dan keselamatan sedangkan magnet dunia berisikan kenikmatan dan kesenangan duniawi parsatokinan dunia atau beta mahita mengalului debata asa marso bahita tubuhina aibo ini debatado manondakon asini roha dohot hadamionna dohot pasu-pasuna daido kamang duinang pasu-pasu tai dusai parmingguni di pasu-pasu jala diramoti Jehovah mahu disodakon Tuhan debata mabuhina kubo jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debata mabuhina kubo jala di pasal homa damena tutodip bohi ni Jehovah do na mga lehon asini roha dame doho paso-paso alai mulo bohi ni portibion
makolibi sodang nasihat Tuhani. Soba madebata, puji magwarna, marmulia mabain hamu warna, jala nasa ulunitot, ikon sobado piadopanna, jala nasa dila, marhatopotton, jahobado, raja si balua, tu saluhut bangso. Amin, martangyan kita. Mauliate maade di bata di hatam nabadiai, natotong paingotok kami tutu, asa mengalului jala marsobah tu adu pamu nabadiai. Iko marsitutu do hami mengalului ho, dang ala na pinaksa, alai alani asil kolongi roham, nama nugu hami, di bagasap tod di porbadia, atau saya tugu mahami, asa lam jonok hami tuho, asa bui hami marsobah di adu pamu, jala jalo ma parsobah nami, marite Kristus Yesus Tuhan nami. Amin.